Ya, pemirsa, iya. Cerita Maisarah mah cuma cerita, iya. Itu semua ada kehidupan sehari-hari yang pernah kita lihat, yang pernah kita dengar. Iya, makanya ane kontenin, iya. Itulah kehidupan kita. Nama kita mah orang bukan orang-orang komplek ya. Iya, habis kerja tidur bukan. Kita mah yang ada mulu di lingkungan kita. Iya. Makanya kita bikin cerita di mari, kita jadiin real, iya. Pokoknya yang punya nama Maisyaroh, mohon maaf dah kalau tersinggung, emang paling enak itu nama disebut Maisyaroh. Hai deh. Pokoknya itu hanya cerita ya. Di balik layar ya ilah, kehidupan kita sehari-hari begitu adanya. Iya, yang kita lihat, yang kita dengar dah, pokoknya begitu dah ya. Salam santun, semangat selalu, Bang Joy. Au. Pak, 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 blak kedut, pak, pak, blak kedut, pak, pak, blak gedut, pak.